Al'umma fulale Nigeria, dare gen ko ɗum wa'antami hande nder sire leesa. Ga Allah dara pullo en a pullo dara ko a wi'aka gaɗa ciyari ga Allah en ayi dama tawon. Dara ɗo ɗum cuuɗi kwano kerol wala fuɗi guldama, min anda iya are amin ko ɗum wuli jawdi amin, min andida dara hite tawon nyama cuuɗi giɗa ɗo rari giya abinciji tan amin ha ɓe no gani min. Dari giya fu kwano tan woni e nyama ɗo dari giya no ɗum wani min. Rayuwa ɗum ɗum orton hi mawɓe fulɓe meɗen to ɗum wi ɗum are mataki ɗum wi'a ɗale ɗum mo'ina, ɗale ɗum mo'ina, ni ɗum mo'inirta. Fulale sai hattaro joni kan ɗum yiita. Ɗare jon fu gureje no ɗaru kerol hitere maɗa fu wuro giɗa ɗo hite woni nyamago. Asara iya asara dare ko ɓe gani fulɓe. Pullo nyiɓi wa'i tattali mum goɗɗo ɗo wala nagge ko sana'a halkal wa'ata kankal heɓirta e nyamira wa'ira wuro muɗum dare jon. Ngam Allah jama'are fulfulde dare ko ɓe gani min dare. Gure raɗɗe in ɗon kerol wala ko awa gaɗumi ɗo mi wata holludugo on kerol ko ɗum wa'ani min asara hande nder leddi nder sire leesa dare jon. Injin no won ɗo dare dare ko nyame no giɗa ɗo dare jon nani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Fulale leesa, fulale leesa ka pullo ka mawɗo pullo giɗo to on ade mataki ga Allah wala huko gete rayuwa meɗen hande dare jon kwanori gon ɗum fu ɗum hiite tan dare ya suudu non fu ko nyame amin fu ɗum halkidimi hande duniyaru Allah du nomin ga'ata dare jon fu suudu kollumami ɗo fu hiite non a yi'i. Takan goɗɗo waraniɓe goɗɗo ɓe giiti baruɗo ɓe bari on kuma ɓe piita ɓe carko ladde ɓe carko gure hulɓe hana nder ladde desire min goni tunda wuro fu giɗa ɗo kano no ayi bakin wuro giɗa ɗo huma fu hillare muɗum desire min goni desire leesa ɗum wani mi wulakanci ɗum minon mantortoɓe way ɓiɓɓe sire non ɗum balloɓe ɓe ɗum maga goɗɗum sai to ɗum ummake e wi'a fulɓe cali mago ta'addanci to ni ɗum magirta ta'addanci nihi ɗari giya ko nyame giɗa ɗo ɗari giya. Allah isa fulɓe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. To ndiyam ɗam ma ko ɗam magata ɗari giya buhu buhuji giɗa nyamata nder suudu non. Duniyaru Allah du to no ɗum wa'ata joni. Joni pullo go o to ummoto ɗo wi'a no ada e mataki mawɓe fulɓe men kamɓe gattata ɗum wara mo. Nde noye ɗum wa'i ɗum wa'ana en ummoɗe en gattoto ɗum haɗa en si leydi ndi in hana en gattoto ko miluɗo raru giya ahan ɗo joni a andi kerol asara jawdi du ɗum wayi ɗo ayni ɗo ɗum fu ɗum kwanoje giɗa banda ko ñaami raru giya ɗo sai ko ɓe burtino buhuji marori gala kerol ɓe banjitiɗi ɓe gattani ɗi hiite ayi imma bayeri kerol fu wala jama'are Allah daregi on suudu ini kati haji non kewi nder ɗum anda kerol raru giya Allah isa minon fulɓe ni min gattanama asara go e leesa amma enen fulɓe in on mbawa mawɓe meɗen adanemi mataki in on mbawata ɗale min adana koye amin so machallah oɗon giya ni ko wo wala ɗon gaba ɗaya kowa doggi min anda kerol ɗiɗan fulale ɗuɗum wari hande gaba ɗaya rari giya ayi i talakajo imma goduɗo ko nyame fu ɗum henyi min rari giya nder cuuɗi tan kollaymami ɗum handarodi jolgu sabo e Allah duniyaru du janno wa'ai ton to giɗa ton rari giya ton ɗum cuuɗi go nyamata hite ton rari giya raru fuɓe tokkiɗi ɓe buldani min sire ay fulɓe in oɗon gi on mbawa adugo mataki aɗon in en mbawata ɗale ɓe de en ngam leydi ndi joni kam baddaligo tokken matsayi way hukuma gun huwatta in hukuma e wa'ada ɗum wa'anta en irani asaraji kai ko gonnati wawata yoɓudugo ɗi asaraji ni ɗi fulɓe gay ɗo in inna a yonki go ga Allah iya asara tan cuuɗi cuuɗi ko ɗum wuli raru kerol wala sire no nde woni minon fulɓe fuɗɗu re'ide seɗɗa kollumi on daga nder ko gi'umi mi hollama motaji fulɓe go ko ɗum wuli imma macinaje Allah tan andi kerum sannan ɗum wiya way ɗum jooɗo jam to jonde jam pullo to adi raɓɓe en ton nder ladde ko waddi ɗum Zamfara suka go balle ɗe fof to haki bata yigo warta nder ladde ɗum wari inni ko ɗum wari babi ko. O fiti de ladde kuma ɗum nafayimo, o yiɗi o warta nder ga Allah. Joni ɗum komi keɓumi goɗɗo hokkiya yande mi kartako hoore am. Dareni asara ɗum ni raru fa ɗum kwanori fa, raru a suudu kerol wala an andi ñiɓuɗo duni tabbas faɗɗi ceede ha fulale meɗen. Enen kay en gayi asara duniyaru du Allah. Dareji on, eh? Dareji on kowa wala ko amin doggi ni to jata dottijo gon on kanko ma kanko tan Allah hornani min nder yerde. Allah waɗi ɓe barayimo, eh? Fulale lesdi Nigeria nden ɗum wiya way en joɗoto jang hay aa wallahi kowa wayla dabare. Mawɓe fulɓe woduɓe jomiraɓe jawdi in on mbawa e ɓurto ɗon ado noon fulɓe janɗe ko gaɗirta kariya ɓalli mumen, amma badda li'ego tawayi ɗum karoto fulɓe fewre noon ɗum kam fewre noon emin andi. So machallah kowa yi'i wa'ana bandigo ciyari ɗum fama ko yahata. Dareji on Allah tan andidi are iyako ɓe adi rarga katifaji huɗum doƴƴi doy ran adu diyan ɗan Allah banjane bayergo e ni ga Allah na ɗum ni to dottijo oya banjane ndi ga Allah ko ɗum heɓay ko ɗum wurtini nder ɗum heɓa ko ɗum ñaami e in a yi diyan adu dare ga Allah ira asaraji ɗi fulɓe ngam Allah dare asara ni kerol ni oɗon andi ni ɓe gani min ɗum ni raruga Allah giya ɗo ɗum nder suudu ko Allah akbar. Nigeria way ɗum jooɗo jam jonde jam nden hen kayre ma inde waride fiita hande daga hande min giɗande diga hande min giɗa jonde jam kowa jooɗo muɗum ya asara tan ɗum wajjantamin.